Bueno, mi gente, después de 24 horas de full nevada, ahora vamos a la minga. Toca limpiar las veredas y desenterrar los carros antes que se hagan hielo y también hacer una platita extra. Quizás usted no lo sabía. Después de la nevada pueden tomar su pala y poner sus buenas botas y salir a ofrecer sus servicios limpiando las veredas y los carros. Yo traigo la cosa buena que el verano va a mover. Lo bailan todos los hombres y lo baila la mujer. A la mujer dale calor pa' que se porte bien. También dale merengue y su cuerpo va a mover. Las nenas